Hey, nyama, hey, tikit puhiriya na. Eh, di pu yiŋa. Yes, tikit puhiriya na. Di boomi. Yes, di tu ni so bɛn baaki ma nyaaŋa maa, di boomi. Ka n yɛra di tikit puhiriya na. Hey, nyama, hey, tikit puhiriya na. Eh, di pu yiŋa. Yes, tikit puhiriya na. Di boomi. Yes, di tu ni so bɛn baaki ma nyaaŋa maa, di boomi. Ka n yɛra di tikit puhiriya na. N ti suhi Agambɔndi o n ti a ni daa ku zaŋ a loori maa kpɛhi kamiri maa a ku zaŋ pa bala nyaɣa di ka problem bɛ n galim ma n ku galim ma a gba din bɛ nyɛmi kamani dee wula show shɛli man ni niŋ ŋɔ maa n tiɛha n na ʒi n printi n show ticket ka ticket maa ti naai ka di zaya ni ka di bi paya n daara niriba kpɛhira ka deeri liɣiri cash. A gba bo so n fans maa yinim ku nyɛli di chɛ ka so ŋma ya ʒiri yaa ti ku zami ti bi jɔhira Gadam nation ti ku zami ti bi jɔhira yee.